بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. ТӀехьарча хана WhatsApp чухь дукха группаш яржай вайна. Группа яхар нах Ӏочубоахалга, наха цу чу переписка еш группа я-кх из. ТӀаккха цу группа чухь тӀехьарча хана дукха кхалнах, маӀа нах, махьарамаш боацаш, хийра кхалнах, маӀа нах Ӏочубаьха, цу чухь переписка еш, цхьацца моттигаш дукха дӀайолхаш. Именно из хӀама кхоачаш болаш бола кхалнах, маӀа нах боацаш, шоайла переписка еш, цу чухь шоай дина, шоай сийна зе а деш, цу чу багӀаш дукха вай мехкарий, вай йижарий, вай вежарий ба тахан, вай бусалба вежарий, йижарий ба уж. ТӀаккха из хӀама моллагӀа волаш вола бусалба сага тахан кӀезига бараш хургба из ца ховш, хьарам долга хов, харц долга хов, хӀаьта бусалба нах юхабувлац цу хӀамах, из хӀама дутаргдац, тахан цу хӀаман тӀехьа латташ ба дукха бараш. Тахан АллахӀаца, къематдийнца иман дилла волаш вола саг цу хӀамах гаьнавала веза, из хӀама дита деза. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀо йоах: «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Шо зинайна гарга ма гӀолаш, йоах АллахӀо. Зина чӀоагӀа бӀеха хӀама да шоана, во никъ ба шоана, йоах. Зинайна гарга ма гӀо, йоах АллахӀо, яхар, зина, цу зинайна дӀатӀакхаьча, зина хӀама делаш яхар дац. Цу зинайна шо гарга мел долхаш бола никъ, цу наькъах гаьнавала яхар да из. Цу зинайна гарга водаш никъ ба тахан телефон, сообщени дӀа-хьа, маӀа саг, кхалсаг сообщени дӀа-хьа яхийтар дале, тахан телефон тохар дале, моллагӀа уж наькъаш зинайна гарга водаш бола наькъаш да. Вай вайгара дувцаш дац, боккхий болаш бола Ӏаламнаха тӀехьа жопаш деш, цу вопросашкахьа, Мухьаммад Джибрина, رحمه الله, цу вопросагахьа шийна хаттар тӀаденачул тӀехьагӀа, иштта кхалсаг, маӀа саг из переписка йича, ну, цар перепискагӀа, цар цель, цар уйла чӀоагӀа нийса а йолаш, дика а йолаш, царна ловш дола хӀама дика хӀама долаш, во хӀама ца ловш, моттиг я цо аьнначул тӀехьагӀа из мегаш дац, из харцахьа хӀама да, хьарам хӀама да, аьннад цо. Цо шийгара йоахац, вай моллагӀа оалаш дола хӀама бух а болаш, Къуръан чухьара, суннат чухьара бух а болаш хила дезаш да. Цудухьа, вежарий, йижарий, цу хӀамах гаьна довла дезаш да вай. Из группа хьаера цхьа саг ва, админ яхаш цхьа саг ва. Цо хьаий, уж нах цу чу Ӏочубаьхий, цу чухь иштта фитнат, зе дӀадодаш да тахан, кхалнах, маӀа нах хьакхашта болаш, иштта, тӀаккха цу сагагӀа, цу сага из группа хьаяь, тахан цу чухь хьарам хӀама дӀа мел додача хана, из группа хьаяь волаш вола саг, цунна къа хургда, цу чу багӀаш бола наха къа хургда. ХӀаьта тахан более ответственный волаш вола саг чӀоагӀагӀа цу хӀамангахьа къа хургда. Из админ яхаш вола саг, из хӀама юхатоха йиш йолаш ва из. Из цу чу порядок хьае йиш йолаш ва из. Кхалнах, маӀа нах хьакхашта боацаш, ший шарӀо яхача тайпара порядок хьае йиш йолаш ва из. Нагахьа санна цо порядок хьайой, цунна, إن شاء الله, АллахӀагара маьл хургба. Порядок хьа ца йой, цунна АллахӀагара къа, АллахӀо къа дӀаяздаьд цунна. Из харцахьа хӀама да, хӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна шоана мункар долаш дола хӀама бӀаргадайча, «فليغيره بيده», йоах Элчано. Из ший кулгаца хувцалва цу саго, йоах. Нагахьа санна ца могий, ший меттаца, тӀаккха ца могий, дегаца инкарло йолва цо, йоах, из эггара зӀамагӀа дола иман дакъа да шоана. ТӀаккха иштта из саг из хӀама хувца йиш йолаш ва, цудухьа цун низ кхоач из хӀама хувца, цудухьа из админ ва яхаш вола саг, из порядок хӀама хувца езаш ва из. АллахӀо йоах сий долча Къуръан чухь: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Оаш шоайла дика хӀамангахьа, Даьлах кхераргахьа гӀо де, йоах. Оаш гӀо ма де къа даргахьа, моастагӀал хиларгахьа, моастагӀал леладаргахьа, шоайла гӀо ма де, йоах АллахӀо. ТӀаккха тахан нагахьа санна вай къа даргахьа, моастагӀал хиларгахьа вай гӀо деш хилча, лакхаволча АллахӀа амара мутӀахьа хилац вай. Из чӀоагӀа харцахьа хӀама да из. ХӀана аьлча, тахан моллагӀа волаш вола, иман дилла волаш вола зӀамсаг, моллагӀа волаш вола, иман дилла йолаш йола кхалсаг, цу хӀамах уж гаьна бовла безаш ба. ХӀана аьлча, лакхаволча АллахӀо йоах сий долча Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», йоах АллахӀо. ХӀай иман дилла йола нах, йоах АллахӀо. «اتقوا الله», АллахӀах кхералаш, йоах. То есть из иман дилла нах яхаш дола, из АллахӀо еш йола обращение, то есть хӀара волаш вола вайх саг, тахан со, моллагӀа волаш вола, со иман дилла ва, со бусалба ва яхаш вола саг вий, тахан ше иман дилла хеташ вола саг ва, из يا أيها الذين آمنوا АллахӀа аьнначул тӀехьагӀа, хӀай иман дилла нах АллахӀа аьнначул тӀехьагӀа, сона доагӀаш да-кх из аьнна, шийна из аят дӀатӀаерза деза саго. Фу йоах АллахӀа иман дилла нахага? اتقوا الله, АллахӀах кхералаш йоах. Из АллахӀах кхералаш яхар фуд? Из АллахӀа яхаш дола, АллахӀа хьаде аьнна дола хӀама хьаделаш, АллахӀа гаьнавала аьнна дола хӀамах гаьнавалахь. Со из да АллахӀах кхерар. АллахӀах саг кхераргвац из цу АллахӀа мутӀахьа хиларца, цо амар даь хӀамангахь, цо нахьи даь хӀамангахь. Цудухьа вай ма аллара, сага, иман дилла волаш вола сага, АллахӀаца, къематденца, цу хӀамашта гаьнавала веза, мухулла, цу группашкахьа порядок хӀама, цу группагахьа админ ва яхаш вола саго порядок хьае еза. Цу чухь багӀаш бола нах, тахан вай бусалба вежарий, йижарий ба-кх уж тахан. Берригаш, цудухьа уж нах, лакхвола АллахӀ дагавеха, тахан лакхвеннача АллахӀа бусалба хиларца сий даьд вай. Тахан иман дилларца АллахӀа сий даьд вай. Тахан цу сий далара, тахан вай кераста доацаш, алхьамдулиллахӀ, тахан хоастам бе безаш да вай цу хӀамангахьа. Цудухьа лакхвеннача АллахӀа нахьи даь долаш дола хӀамах гаьнадовла дезаш да вай. ХӀана аьлча, вай фу хургда АллахӀ воацача хана хас, тахан моллагӀа волаш вола сага АллахӀа шийна лайнаш вола саг дог хийца-хийца, дог кӀалтӀадаьккхе, моллагӀа тайпара хьаву саг. Цудухьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, даиман деш хинна дуӀа да: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ХӀай дегамаш хувцаш вола АллахӀ, са дог хьай дина тӀа соцаделахь яхаш. Цудухьа вай бусалба хиларах, вай иман дилла хиларах хоастам бе безаш да вай. Цудухьа хьарам хӀамах гаьнадовла дезаш да вай, вежарий, йижарий. Лакхвеннача АллахӀа вай иманаш чӀоагӀдолда, вай юкъе АллахӀа барт болба, вай цӀена долаш дола дингахьа, вай цӀена бусалба вежарий, йижарий долаш АллахӀа чӀоагӀа долаш дӀаоттадолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.